Швыщымта бзита, хвда ззыбауа амджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Абаза жвлара адкӏылара апны хӏспортсменчваква йрайхӏвахтӏ. Дарыкъва акыт йтагылу Хъабльахь Асльамбакь йыхьыз нкъвызгауа агимназия апны арчӏаджьра нхараква акӏвшитӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Буч Амир йапхьага «Сара сымгӏва» гӏацӏцӏтӏ. Дарыкъва акыт апны йцӏыхъвахауа асквшква гӏауахвырквын ауыхваракви арчӏаджьракви ймачӏымкӏва йакӏвшитӏ. Ауат йрыланакӏитӏ атопаслырта шӏыцква, атшпщартаква, аспорт тыпква, асаби ахъвмарышва тыпква, ацага шӏыцква кӏылгара, амгӏваква рырчӏаджьра ауасамца. Щарда мцӏуата араъа йтагылу агимназия апны анхара дуква акӏвдыршауа йалагатӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Дарыкъва акыт йтагылу агимназия гӏвыхвартакӏла йшапӏ, азакӏы апхъа апачӏв классква йгӏадрыпхьуз щарда цӏитӏта рчӏаджьра йазыбжапӏ. Уахьчӏвала араъа абльынква ракӏвымкӏва зымгӏва шӏыц-шӏыц йырчпахуа йалагатӏ. Ауи акӏвымкӏва йара ари апхьарта апшцӏа йашӏаргылу абиблиотеки айззарта пещи гӏадыршӏыцхитӏ, ачӏагьашва абльынква хъыркъьитӏ, йгӏарщыхитӏ ауасамца. Ауат ауысквала рыцӏа йауацӏыхта дахӏырчважватӏ апхьарта аунашвачпагӏв Квырш Сусана. Хӏапхьарта гӏвтдзыкӏта йлыхпӏ. Азакӏы 2014 асквш апны йптшын хӏара асабиква архьари атдзы апны йгӏагӏдхын ауаъа хӏапхьитӏ. Асабиква щардахатӏ, асабиква рыцӏа-рыцӏа йгӏалахӏитӏ. Уже йгӏанадзауа асабиква хвыш айхӏара йнадзитӏ, гӏвсменакӏла йлыхта хӏапхьитӏ. Архьари тдзы «Развитие образования» зырхӏвауа программа Рашид Барсбиевич Темрезов йалайцӏан, ари асквш йгӏалаган йдырчӏаджьитӏ. Абльымква багъьата йгылапӏ, абльымква змакву йдрыбагъьушта, акв шӏыцта йырчпуштӏ, ауацӏагьи апхьарта сахӏатква йгӏаквшуш апащква рыцӏа йгӏвацӏыхта, дута СанПиН йаквыргӏапста йырчпуштӏ. Ауи атдзы апны начальная школа йапхьуштӏ. Уже ауат асабиква гӏвсменакӏгьи ари атдзыкӏ апны йапхьитӏта, щардачвапӏ асабиква, йчвшвахитӏ. Уже ауи атдзы рчпарыквын, асабиква начальная школа ауаъа апны йцахырквын, хвитта рыцӏа йапхьуштӏ, гӏвсменакӏгьи йгьаъахызлуашым. Йара ауи гӏвсмена йнырхныс ахъазла программа йаъапӏ «Ликвидирование двухсменного обучения» хӏва йахьыз. Чвгьата йхӏайгвыргъьитӏ, щарда цӏуата хӏазпшуан, зымгӏвагьи ари апхьарта хӏапхьатӏ, бзи йгӏбитӏ, шӏыцта, йгӏвацӏыхта, пшдзата йхӏзырчпаныс хӏгвыгъитӏ. Сусана йшылхӏвазла, арчӏаджьра нхараква асабиква адзын апхьара йангӏайхрагьи йгьалдыргушым, ауысква щардаркӏвапӏ. Ага уаста йаъазтынгьи йгӏаджвыквырцӏата йырчпауа йалагазтын акӏвапӏ. Мачӏкӏ йучхӏара атахъызтынгьи йучхӏапӏ, йшпабчхӏуш, ауи йгьауашым. Уадыргӏвана уайгвыргъьахуаштӏ. Ли Зауыр, Урым Исльам, Къарча-Черкес ахабарква. Август 2 ВДВ амш дырлъапӏатӏ. Арат архъвква гӏаншищтара сынчӏва сквш 92 цӏытӏ. Къарча-Черкес абиретӏ чӏыхвква ари атшын щымта Адзыгӏвбжьа йачӏва культури тшпсщари рпарк апны тшазыркӏкӏытӏ. Ансисквша ахӏауа-десант рхъвква ргвыргъьахъв уагӏа щардагӏв алазлун, сынчӏва йбергьыльу ашвхӏаусыгӏваква йгӏарылцӏла йайззаз дара адесантникква ракӏвапӏ. Слава ВДВ! Ура! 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 Аофициал хъвы аламгаскӏва анйара йалаз йгӏадзынгылуа абанпара райсра патриот бжьара апны ралацӏара ахъазла арчӏвхъвага грамотакви амедалькви рквнадыргатӏ. Цӏаста йшалхьаз апшта Совет Союз афыр, сквшы 20 райхӏа ВДВ унашва ахъызцӏуз Маргелов Василий йчвахъа багасин. Уадыргӏвана Афган айсра йгьи Абашта айсра ду йалазыз рсинква ахӏвра пшдзаква рзыщтарцӏатӏ. Ари амшла адесантникква срайхӏвахӏвитӏ. Азгӏвадара насыпйымра рымата щардала адуней йыквызтӏ. Ари апшта, сидрума, хайыр-мшы, ну, адуней апны йхӏызгӏазгыз, сидрума, ртгӏачваквалагьи, ранчва рабачвалагьи зымгӏвалагьи сырзыразпӏ, йрымазтӏ азгӏвадара, анасып щардала. Араъа йгӏачважвуз зымгӏвагьи ари амш арлъапӏара магӏныта йаму гӏархӏвун. Йгӏалыркӏгӏун йгӏадзынгылуа абанпараква рбзазаща пшдза ахъазла зхъа щтазцӏаз асолдатква рфырра анцӏрала хӏхъмаштылра йшгӏалахуш. Хуна Фатима, Къардан Зарема, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Апхынла йшджьагвылу апшта чхъа зхъу агӏайыраква рацӏагахра йалагитӏ. Щарда мцӏуата Абаза район апны гвадз шгӏацӏаргахуаз гӏахӏырбатӏ. Адыгьахӏабльа район йаланакӏуа абаза кытква рпны чхъа зхъу гӏайырата йкӏарпсаз гектаркӏ апны зъара гӏаквыргауа, зымгӏва шалу йгӏаквыргарныс йзайгвыгъауа хӏабайырдыртӏ Адыгьахӏабльа районла акытлымквырхӏара ахъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Швхӏагващ Артур. Уахьчӏвала атшгӏвра йацӏагӏагауа ари хӏкытква рпны арайонла йхӏыму 1021 гектарта йхӏымапӏ. Ауат йрыуата уахьчӏвала нартыхвта абаза кытква рпны йлу 3500 гектарта нартыхвта уаъара лапӏ. Алачвхӏа зымгӏва йшырдыруа ячменпӏ. Ауи уахьчӏвала хӏкытква рпны йлапӏ 320 гектар. Агвадз уахьчӏвала хӏкытква рпны йнахӏхтӏ гектар 108. Асемчкӏа 740 гектарта йнахӏхтӏ. Ужвы йнахӏхуа агӏатша, ауи урышвла овёс, ауагӏа йшырдыруала. Агӏатша уахьчӏвала хӏаргьи абараъа гектар 100 бжакӏи йнахӏхтӏ, ауыгьи атшгӏвра бзипӏ, 205 йацта йгӏаната агӏатша. Алачвхӏа ауи рахӏагьи йбзипӏ атшгӏвра, ауи 210 йнаднацалуата йгӏаквгӏагитӏ уахьчӏвала. Агвадз уахьчӏвала ауыгьи атшгӏвра ауи 210 тӏакӏв йацта йгӏарнатитӏ. Ауи гектаркӏ апны йгӏаквыжвгауа акӏвпӏ ззыхӏвауа. Щта центнерта, щта ауи акӏвпӏта агъны тшазхӏрыхӏазыритӏ, атшгӏвраква бзипӏ. Адыгьахӏабльа районла йахьчӏва абаза кытква зымгӏва рпны ацӏгараква бзита йакӏвшатӏ. Ауи акӏвпӏта ужвы йгӏанхаз хӏнартыхви щта семчкӏи ауат йацӏгӏагахуаштӏ, агъны йазыхӏазырзлуштӏ хӏкытква зымгӏва. Абар цӏыпх адына ауагӏв чвгьата йшвызарархатӏ, йара йухӏварыквын хвысквша йахъымпауата ауагӏв йшвызарархун. Сынчӏва йшухӏвауала бзихатӏ, гьакӏвымма? Сынчӏвала бзихатӏ, акваква йанатахъыз агӏапын бзита йгӏакватӏ, тшанрыбагъьуз ащайдза йгьиква аквагьи бзита йгӏакватӏ. Ужвы атшгӏвра ацӏгарагьи цитӏ, но аква ашӏарас хӏва йгьузыхӏвушым, аквагьи атахъыпӏ, ну, мачӏкӏ йапнакъьитӏ атшгӏвра аныхрагьи. Ауи акӏвымкӏвагьи анартыхвква, семчкӏаква йыртахъыпӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏва цитӏ сынчӏва, зымгӏва бзита йакӏвшвитӏ, аквагьи апхарагьи зымгӏва аъапӏ. Ужвы хӏреклама швапшырныс швахӏрагвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. В Кисловодском цирке с 24 июля. Королевский цирк. Российский государственный социальный университет в Пятигорске ведёт набор на базе 9 и 11 классов на программы в колледж, а также бакалавриат и магистратуру. РГСУ – первый социальный вуз, эффективный и стабильно развивающийся. Мы очень гордимся нашими студентами. Они те, ради кого мы работаем. Девчонки, они снова приехали! Шубы от Снежки в Черкесске с 11 по 15 августа в Центре развития предпринимательства. Огромный выбор норковых шуб. Рассрочка на 3 года без первого взноса и переплат. А меховой жилет в подарок. В Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания «Ярославия» представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов четвёртого всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте vesti-yaroslavl.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканнарны къурулушу башланнакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны её установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Хвдуз згӏваба амзагӏвчва, август 14 Апсны айсра гӏалагатӏ. Йара ари амыз 15 зтахъырала Апсны айсра йпшцӏалыз йрымшпӏ. Хӏреспубликала ауат радкӏылара даунашвачпагӏвпӏ Джыр Мурат. Ущымта бзита, Мурат. Ацӏахагьи бзита. Мурат, абар Апсны айсра ангӏалагаз амш зымгӏвагьи гӏадыритӏ. Уара йапхъахауата йанбауагӏа ауи айсра шгӏалагаз, угвы йшпагӏаташва уцарныс ауаъа? Ухъазы уцама? Айсра аналага зынла йгьсзыхӏвушам, на следующий день, арахь амш уже 15 число, хӏан леща йахӏба йычкӏвын ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, Абхазия айсра гӏалаган дцатӏ рхӏватӏ. Ауи зырхӏвауа дына Ашба Ахмед хӏва дыкъупӏ. Ауаъа ауыс акӏвпӏ йшцаз. Естественно, йхӏыма интереснахатӏ ауи аман айсра йшпакӏву йшалагаз, агьи хӏназцӏазцӏауа хӏналага уже хӏкытчва ачкӏвынчва щардагӏвы шхъысыз гӏадыртӏ, уже амшквагьи цан, уже мчыбжьыкӏ, гӏвымчыбжьыкӏ ахъысын. Кӏьылдза Мухӏамадгьи уже дхъыстӏ рхӏватӏ, последнята ауи дцатӏ рхӏван ауыс йхӏагӏатӏ. Кӏьылдза Мухӏамад ауаъа йара бзита дшайсквуз ахабар хӏагӏвын, шваргьи швгӏазапӏ ауи агӏан. Шврынйама йара ауаъа ачкӏвынчва, араъа хӏкьакв йауата ауыла йхъыцӏта йайсквуз жвырагӏв шврынйама ауаъа? Момкӏва ауаъа зымгӏва швадкӏылата швайсуазма? Хӏара хӏанца Гаграгьи гӏадырхвитхьан, уже времягьи ахъысын хӏцатӏ. Хӏанца, естественно, первата хӏыззыпшгӏауаз хӏа хӏычкӏвынчва ракӏвпӏ. Хӏызднагалыз акабардинецква Ибрагим Яганов. Йара йпны хӏиган, йахьтихьадзазгьи гӏахӏгвалашвахитӏ, уыс хӏабабарыквын. Мухӏамадгьи саргьи разница анйхӏымаз са спны швгӏанха йхӏван, мамо, мамо, хӏычкӏвынчва рпны хӏцахуштӏ хӏара хӏхӏван, ауаса Мухӏамад дхьыкъаз апны хӏцахтӏ. Йгвы пшвалалтӏ ауаса. Йара кабардинец анухӏвауазара, дара Апсны интернетлагьи ахагьи йшыгӏбауа хӏайщчва акъабардква, къабардчва хӏтыцӏыз хӏайщчва кӏва йашӏамсуа рхӏвитӏ, хӏыхьыз мачӏпӏ йгӏазырхӏвауа. Акъабард напквагьи рыма, атшквагьи рыквчӏва, рыбызшвалагьи уарад шырхӏвауа, агьиуа йанакӏвызлакӏгьи гӏадырбитӏ. Хӏа хӏчӏвква мачӏпӏ йгӏадзадырбауа, ауаса йзаъайа? Ауаса йзыкъву, хӏара хӏхъала йгӏасхвапша бзи гьгӏабамызтӏ, ауи апш баракъгьи сгьсыздырхам, зны йацӏахӏхта там акамераквагьи ауи апш гьахъахӏхамызтӏ. Щардамкӏва джьакӏ хӏымаквапӏ, личный архив хӏва. А так ауи апш щарда гьхӏымамызтӏ. Дара абхазквагьи рыгвнахӏ гьутахъым, хӏагьи хӏгьдырлишням, хӏара хӏзыхӏва йырхӏвауа ауи акӏвпӏ, хӏа хӏайщчвапӏ, ауи ахъазы ауи апш дукӏ вопрос хӏамшыркъво хӏагьи зны-зны йрахӏхӏвауа, хӏара ауи хӏыхьыз зшвымхӏвуа хӏхӏвари. Даже хӏфлаггьи гьгӏашвмыргылитӏ, хӏбаракъгьи гьгӏашвмыргылитӏ хӏхӏвари. Баракъкӏпӏ хӏара йхӏыму, хӏара хӏзакӏыпӏ рхӏвитӏ, ауаса как-то. Йара ауи гӏвмакъраль йауакву абазаква швыршӏашвама? Са йыздыритӏ, Лира Халдун даъан ауаъа чкӏвынкӏ, Акпинар йауата ачкӏвынчва йаъан ауаъа Тырквчӏвыла-хьыла. Щарда швыршӏашвама? Хӏыршӏашватӏ щта, йгьи хӏызнайтӏ, са зны йыздырхитӏ, Литфонд хӏыкъан, как раз Мухӏамадгьи ауаъа дыкъан, йнайтӏ Тырквла йгӏатыцӏыз къомыгӏвкӏ найын йхӏымаджьащахъвадзаны, даже кассета йаныта йхӏымапӏ, ауи акомната хӏыгӏвнатӏа анахӏша йчважвузгьи хъагьи ргвтараква рхӏвон, хӏаргьи хӏабабалун. Халдун Лиев йхьтыхь йъадзазгьи хӏащтаныкъватӏ йари сари. Абхазия сцари дзымбакӏва сгьгӏатыцӏам, хӏа дхӏыцын ауи. Уже ауаъа дгӏанхатӏ. Дгӏанхан ауаъа дбзахутӏ щта. Мурат, абар айсрагьи упшцӏалтӏ, йгьи уайсытӏ, ацӏыхъвадзагьи ауаъа уаъан, шваракӏ араъазма? Швара гьыкъам хӏва йгьузыхӏвушам, аха, ну, йшвоз гӏвтӏысгьи уаъа дгьцарымызтӏ. Агӏвтӏыс йшво, во-первых, йонагъвагьи дгьгӏатыцӏушам, ауаъа дгьцушам, ну, ухъашлитӏ ауи зымгӏва, уже уыгӏвзачваквакӏ урпшитӏ, йахӏбачва уртшпшитӏ, сялаздра. Абар хӏайгӏай данырхӏва, хӏчӏвыхахьха данырхӏва, Апсны хвитха данырхӏва, уылахӏвараква узгӏаугвалашвахуашма ауи агӏан? Йгьи йабакӏву ауи йгӏаншаз, запш шӏыпӏаз йуъаныз ауи агӏан? Ауи апш мшы йагвыргъьушны гьыкъам. Айбащра йалгатӏ рхӏван ахабар анхӏа са уже акыт сыкъан. Ушпамгвыргъьуш? Абхазия рхъахвитра йазебакӏан, во-первых, йгӏайтӏ айсра, во-вторых, ачкӏвынчва гьаладзхушам, ауи хӏбагвыргъьара ду гьыкъам айсра амщтахь ауи. Абар йаъан щта ауаъа йайсуан щардагӏв СССР анымцӏпӏлаз, СНГ хаду, ауи амщтахь гӏвмакъраль, кӏьыда-кӏьыда къральха зымгӏва йайсуан щардагӏвы щта ауаъа. Азджьакӏ аччанква аъан, акъазакъква рыла щардагӏв аъан, Украина йайсуан агьин. Ауи Апсны ахьыла йайсквуз дыздайсквуз ачкӏвынчва, са йшыздыруа, аччанквагьи щарда йайсытӏ, араъагьи гӏайтӏ, алхраква агӏан йаъан араъагьи йхӏыцрыкӏтӏ. Айщчва швазыъаркӏвма уажвгӏандзара зымгӏвагьи? Шващтаныкъвума, швайчважвалума? Хӏащтаныкъвитӏ йгьи хӏайчважвитӏ, аччанквагьи щардан, акабардинецква, осетинква, Южная Осетиягьи, Северная Осетиягьи, Дагестан надзара ачкӏвынчва акъан. СССР ахвата каждый уголок гӏвтӏгӏвыс дгьыкъамзапӏ Абхазия апны йнайта, Якут надзара акъан йайсытӏ. Ргватнацараква каждыйгьи свой подход йымапӏ ауи, действительно агрузинква, ну, гьтаразам йырчпуз. Мурат, абар арт амшква тшазшврыхӏазырума? Айсра аналагаз, айсра йалалкваз йрымшпӏ абауат амшква. Ачӏвыйа, сынчӏва кӏара акӏвшвыршушма? Аллахӏ йхӏвузтын хӏгвы йтапӏ щта. Хӏкыт Хъвыжвду госпрограммала парк культуры и отдыха хӏзыкъарцӏитӏ. Хӏкытлагӏвчва ауи апарк «Парк славы абхазских добровольцев» хӏва йахьырцӏитӏ. Вот ауи открытие паркгьи, День добровольцевгьи 15 число, 15 августа акыт апны йакӏвхӏыршаныс хӏгвыгъупӏ. Ареспубликаква йызегь гӏайуштӏ, хӏыгӏвзачва Чечня, Дагестан, Осетия, Адыгея, Кабарда, Абхазия. Шваргьи швнасрейгвалтӏ. Хӏнайпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏаргьи. Швызпшуштӏ. Абара апамятник апны возложение хӏалагуштӏта, акыт хӏцахта, акыт апны уже йакӏвхӏыршуштӏ. Мурат, ари хӏапшыгӏвчва ачӏвыйа уызларайхӏвахӏврыз? Апшыгӏвчва азгӏвадара рщардазтӏ, айсра рымбара зынгьи, абари азгӏвачвгьа йгӏадыквлаз хӏчвыхъаран йызегьи хӏкъицӏарайтӏ. Самое главное, ужвы ачӏвыйа, рыцӏа щардан узызхъвыцыз зымгӏвагьи рхъашлан абари апандемия рхӏвита, Аллахӏ заджвгьи гӏайдымсларайтӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Мурат, момо хӏвата уахьчӏва угӏахӏызгӏайыз. Апшыгӏвчвагьи йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва дхӏысасын зтахъырла Апсны айсра йыпшцӏалыз радкӏылара аунашвачпагӏв, Къарча-Черкес ауацӏала Джыр Мурат. Дукӏ мцӏуата Къарча-Черкес Республикала чӏахӏра хьзы зму акультура анхагӏвы, актер, Абаза муниципал район акультури атшпщари рквта апны суратчпагӏвта йынхауа Быджь Амир йбзазара йгӏалху агӏвыраква, ауысаква, апьесаква зыншвалыз акнига «Сара сымгӏва» адуней йгӏаквылтӏ. Амир акнига агӏацӏщтра даквзыргвышхвази дшадынхалуази йащтагӏайуа хӏгӏвыра апны швапшы. «Сара сымгӏва» хӏва йазхьзыта адуней йгӏаквлыз Быджь Амир йкнига апхьадзара 150 йнадзитӏ. Ауаъа йгӏаквшваз апьесаква, агӏахӏвахраква, ауысаква ргӏвра йахъазымкӏва, акнига ахъкӏьи анапаква рпны йаншвалыз асуратквагьи йара автор йнапӏыла йгӏвыхтӏ. Сбзазара йгӏахъскӏгӏаз адынаква шӏыцквагьи згӏвуа салагатӏ, сидрума. Абауат зымгӏва, ари зымгӏва книга йанылыз зымгӏва йара мшкӏы йгӏацӏцӏтӏ или сквшыкӏ йгӏацӏцӏта гьакӏвым йшаъу. Сбзазара апны ахъа уалагата уажвгӏандзара уахьчӏвищтара снапӏы йагӏвыз зджьара асыр йтаз йазнакӏкӏыхта йгӏаквцӏырнысгьи йгьсмурадымызтӏ. Ауи збзиру Апса Фатӏимат лакӏвпӏ. Ари апш кӏара уымазтын амаль сымапӏ, лхӏватӏ, йузгӏацӏсщтуашта йсзыгӏащтитӏта срылапшпӏта, лхӏватӏ. Книга гӏацӏхӏщтпӏ ауаса, лхӏван. Абаза уысагӏв, Россия агӏвгӏвчва рсоюз йалу Апса Фатӏимат лбзирала Быджь Амир йгӏвыраква дрылапштӏ, рахӏа йджьащахъвакву адикӏылын хӏуысагӏв йылзищтитӏ. Аллахӏ дылзыразхатӏ. Ауи йазнакӏкӏыз зымгӏва лзысщтин. Йалашватӏ ауаъа йбжанардзатагьи сгвы азымчӏвауата, сгвы мчӏвапӏ йара йсчпалакӏгьи, йанакӏвызлакӏгьи сатадынхалуаш, сахьпшыхуаш. Йалашватӏ ауаъагьи, йалашваныс стахъымызгьи. Йшцалакӏгьи абари акнига ацӏагӏвчкӏвын йгӏаначакьуа сбзазара апны сыла йабаз, сгӏазлысыз сымшква, сгвгӏанаграква цӏабыргыта, йшызбауа апшта, мцала сымцӏуата са сгвгӏанаграла щта абауаса йызгӏвыхтӏ. Ахӏвахрата акнига хӏцри бызшвали урышв бызшвали 12 аншвалтӏ. Зымгӏва рапхъа йгӏайуа Амир Къварльыкъв айхуз СССР абджьар къаруква дрылата Байконур космодром апны йылайхӏваз агӏаншараква йгӏаквчважвитӏ. Аавтор швабыж дгвыгъитӏ акнига знапӏыцӏашвата йапхьуш агӏвычӏвгӏвыс йхъахъазла бзиракӏ гӏаликӏгӏарныс, шӏыцракӏ йзыгӏахънатӏырныс. Аджьбакь Анжела, Уырым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Быджь Амир йкнига «Сара сымгӏва» дшадынхалуаз, ауаъа йаншвалыз агӏахӏвахракви ауысакви ргӏвыра шджвыквицӏаз хъвлапны хӏнатра апны рыцӏа йауацӏыхта швапшырныс швылшуштӏ. Токио апны йакӏвшаз Олимпиада йадахӏвата сынчӏва спортла згӏарбараква рыцӏа йбзийыз чкӏвыныргӏа йрайхӏвахӏвтӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Хӏспортсменчӏвакви ауат рбжьагӏвчви ранчви рабачви йрайхӏвахӏвтӏ Абаза жвлара адкӏылара офис апны. Ауи агвыргъьахъвмшы йгӏадгылтӏ хӏдепутатква Быджь Исмель, Дзуа Зауыр, Батырби Ахӏмад, Къарча-Черкес Республика аспортла аминистерства ахъада йтарагылагӏв, самбо абакӏрала адунейгьи Европа ауацӏа йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны апхъагылараква гӏатызгаз Агыр Мурат, Афины йакӏвшаз Олимпиада апны боксла йхпахауа агыларта гӏатызгаз Храча Мурат, абаза кытква рхъадаква, Абаза адкӏылара аунашвачпагӏв Къванча Умар, ажвлара уысынкъвгагӏвчва. Ари атшын хӏычкӏвынчва асогӏаква йгьи Къарча-Черкес Республика ауагӏа айззара апрезидиум арчвхъагачваква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Ауи акӏвымкӏва ахӏвыхӏраквагьи гьмачӏмызтӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. йара ушчпауа апшта, йара рыцӏагьи швхъалуата, хӏаргьи хӏшвйагвыргъьауата, абаза уагӏахъа хӏхъа ду йшвылагӏбауа, арса щардагӏвы швишвапшта йхӏымата, йалахӏ щардала хӏацырбзаза. Абари хӏспорт шхъажвгылуа апшта, абызшвагьи швхъшвымрашлуата, абазала швчважвауа, хӏаргьи хӏйагвыргъьауа абазала швгӏачважвауа ахъала, ауи ахъала абазалагьи швчважварныс ауи закӏылагьи сшвыхӏвитӏ. Йалахӏ рыцӏагьи ужвыгьи швхъаджьылта, хӏаргьи абараса хӏайззата, рыцӏагьи хӏщардагӏвыта, уахьчӏвагьи Аллахӏ дшвзыразхатӏ йгӏайзза зымгӏвагьи хӏщардагӏвыпӏ. Абаза уагӏахъа йалахӏ зымгӏвагьи сшвихӏвахӏвитӏ, абарат рапш саби хӏщардата, рыцӏагьи хӏщтыцӏуата, абараса хӏацыта, хӏадгылата, зымгӏвагьи бзи хӏабабауа, йалахӏ щардала хӏацрызла. Абазаква рыхьыз хъара йзыргаз йбергьльу хӏахӏвчва Джанымбергӏа Арсени Алибеки рткъвым хьыз нкъвызгауа хвитабакӏрала Европа гӏатызгаз Джанымбей Амаль йайхӏвахӏвтӏ йгьи хӏапхъанчӏвиква йынкъвыргуз ахӏва йквнадыргатӏ. Йара Амали йан Асйати швабыж йыргвапхатӏ ачкӏвын йгӏатгараква абазаква гватрадъа йшгӏанрымжьыз. Когда моего сына награждают, у меня ощущения очень хорошие, приятные. Я, как бы сказать, горжусь своим сыном. Чемпионом Европы стал. Он тренируется в Ногайском районе, тренер егошний Каракаев Эльдар. Ну да, очень приятно, что абазины без внимания не оставили его. Ты встретил сегодня своих родственников, братьев увидел, они тебя поздравили. Как ощущения? Спасибо им большое за подарки. Вам тоже спасибо за гостеприимство тёплое. Был очень рад их видеть. Спасибо тебе. Арсен, абар шващачкӏвынгьи дгӏашваутӏ, швйайхӏвахӏвтӏ, уахьчӏва швабабатӏ, тӏакӏв угвгӏанаграква, угвтараква тӏакӏв йхӏаухӏварын стахъын. Швабыж йсгвапапӏ, абар Амаль чемпионхатӏ, йахьчӏва йапхъахауата хӏабабитӏ, хӏабадыртӏ. Йалахӏ хӏабадырра сквш щарда йымгӏвайсыргӏатӏ. Йалахӏ Амаль ужвыгьи Европагьи мир акӏвым, олимпиадаква щардата йгӏатигарагӏатӏ, йызнымкӏва, йгӏванымкӏва, йхынымкӏва. Зымгӏвагьи хӏйыладухитӏ, ареспублика шабгу йыладухитӏ, хӏабаза уагӏахъа йыладухитӏ, хӏткъвым йыладухитӏ. Ачӏвыйа йсхӏвуш, азгӏвадара йымазтӏ. Аспорт далапӏта йапхъу згӏвадарапӏ. Урышвла йсхӏвапӏта, травмаква мачӏта, йкъару дута, йымч дута, йангьи йабагьи йтгӏачвагьи щарда йхъарпазтӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ, хӏйайхӏвахӏвитӏ, хӏйайгвыргъьитӏ. Ари атшын йзайхӏвахӏвыз дрыуан Хӏачвыкъва Абдуллахӏгьи. Азамат, абар уахьчӏва йгӏашвайхӏвахӏвтӏ абаза жвлара адкӏылара апны, йгӏахӏуымыргвалашвахума Абдуллахӏ йгӏатигаз? Швымш бзита, Аллахӏ дузыразхатӏ, Зауыр. Ну, ари асквш республика гӏатагӏгатӏ йапхъахауата, йыгӏвбахауата СКФО гӏатагӏгатӏ, йара Черкесск йан йакӏвшун, йхпахауата Россия хӏцан, йхпахауа гыларта гӏагӏгатӏ. Хӏабазаквагьи хӏгьырхъамышттылтӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏгвы йтадзамкӏва хӏгӏазшӏыртатӏ, хӏгӏадрайгватӏ, хӏдырхьапӏатӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ, хӏгьырхъаштылуам, хӏаргьи хӏабаза уагӏахъа щтӏыхӏхитӏ. Йырзыхӏтахъыпӏ абаза фыршӏаква апхъахьылагьи агӏатгара дуква. Льы Зауыр, Урым Исльам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ, йшвхъшвымраштылын уахъа 17 сгӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Льы Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзуала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 26-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 15 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градус 25-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 16 градускӏла. Мачӏта ква гӏаквуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара градус 27-ла йхъалуаштӏ, ацӏх 18 градускӏла. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Если в день выборов я буду находиться в другом городе, смогу ли я проголосовать? Любой гражданин России сможет проголосовать там, где он находится. Для этого нужно заранее написать заявление о включении в список избирателей по месту нахождения. Это можно сделать со 2 августа по 13 сентября через портал Госуслуги, в многофункциональном центре, в территориальной избирательной комиссии, а с 8 по 13 сентября в любой участковой избирательной комиссии. Голосуйте, где удобно. Выбираем вместе.